Inclusión a mí me suena a que nos incluyan en la sociedad. Esas cosas van despacio. Que non nos discriminen por ser persoas con discapacidade ou... Porque tenemos el mismo derecho. Claro. Temos o mismo dereito que a todos. De hecho, yo tengo dos compañeros haciendo las oposiciones. Que nos traten como aos demais. Como os demais. Que Como a nos todos. demais. Nos traten como a todos. Sí, como os demais. Todos somos iguales. Yo no podía votar y ahora puedo votar porque reclamé el derecho. Yo creo que hay veces que nos protegen de más. Sí. Sí, a veces sí, moitas veces, moitas.